Murim bisa oke, sabarlah, problem, problem pole. Avastada on ju nüüd vaja, miks see vastuolu on tekkinud. Miks ta püsib, miks ta süveneb, laieneb, miks ei ole nii nagu, miks, miks? Sealt algab uuring. Kirjeldus eelneb uuringul. Kirjeldusega fikseerim, kuidas on, aga see ei ole veel uuring. See on kirjeldus. Kirjeldus on vajalik selleks, et probleem üldse püsti panna. Ja nüüd alles algab uuring, peame avastama, miks see vastuolud on tekkinud vajalik kui tegelik vahel. Kui meil pole teooriat, siis ei leia karakteristikud. Kui pole metodoloogiat, siis ei leia printsiipe, mille kohaselt käsitleda. Kui ei ole loodud kujutlus sellest, mis moodi peaks olema, 2012 Eesti Vabariik, või kui on üks kõik, no siis probleeme ei ole. Pole ja uuringud ei saa ka olla. Kui me seame nüüd selle sama mentori kui subjekti püsti aktiivse alge, kes tegutseb, siis see, millele keskendub tema aktiivne tähelepanu, ongi tema tegevuse objekt. Kui me räägime juhtimisest, siis juhtimise objektiks on protsessid. Juhtida mitte midagi muud ei saa. Ent protsess. Põhid, kas autos saab juhtida? Auto ehitamise juhtida. Ja kas autos saab juhtida või see? Ma tean küll ka, kuidas eesti keeles räägitakse. Ja see on üks lõksi. Vene keeles ei ütle näiteks keegi, et rukka vaditsil automobiili. On vaditsil. Inglise keeles on driver. Ja auto paigal seisab pole mingit juhti tarvis. Juhti on vaja ikka alles siis, kui on ka sõitma. Ja mitte ükskõik kuhu, vaid siis peab teadma, kuhu see minna tahab. Siis juhtimine tahab siis ka näha. Siis peab tunnu veel keskkonda, liiklust ja palju asja, kus on mootorit. Milline ettevalmistus peaks olema inimesel, kellele usaldatakse see autojuhi tunnistus, et ta peab olema kaine mõistus, ta ei segane ole. Veel on mõnda asja, tervis, silmad ja kuulmine. Nii on tõdes. Aga nüüd nii siis juhtimise objektiks on protsessid. Savisel räägib linna juhtimisest. Mis jutse? Linna see jääb paigal kui mingit juhtimist. Linnas mõningaid protsessi muidugi juhtida saab, ehkki see on ülimalt keeruline. Mõningaid asju saab põhimõtteliselt, aga kas tegelikult juhitakse, see on omaette küsimus, see võib arata. Vabriku juhtimisest ja vabrikut ei saa. Küll aga mõningaid protsesse vabrikus. Ja kui te hakkate, võtate nüüd lahti need juhtimisõpikud, siis viska ühega teist. Nüüd on praegu käib veel kolm tükki. See on EBS-is ja alas jõpik, seal on juhib üks kõik mida. Inimesi. Ei saa. Nüüd valitsemise objektiks on inimesed. Valitsemise puhul on eesmärgis kord. Korra austus on distipliin. Ja kui korda ei ole, siis on korra lagedus ja mitte midagi ei saa teha. Ja sageli ongi nõustamine seisnebki selles, et saavutada kord. Paljudel puhkudel ei tule midagi välja see tõttu, et on korra lagedus. Aga ikkagi üsna sagel on ju ädas inimesed see tõttu ka, et protsessid ei kulge. Protsesse pole, tegevus on. Juhuslike tegevust ja juhuslike jada, aga protsessi pole. Mis tõttu juhtimist ei toimu. Edasisidestust pole, tagasisidestust pole. Ja kokkuvõttes on ebaefektiivne. Haldamise objekt. Kuidas te kehitate haldamise objekt? Haldusprorektor on ülikoolis, olete kuulnud, see on mees. Haldus. Kõik materiaalne, igasugused asjad, eks ole. Ainelised, aineline keskkond, kõik. Seadmed, hooned, territoorium. Ja haldamise puhul on vajalik hooldus. Ja nõustamine, see sama mentor, võib olla vägagi olla just see, kes aitab luua süsteemi selleks, et oleks tagatud haldus. Ja tänu haldusele ka hooldus, korras hoid, kasutumiskõlbulik olek. Nii, nüüd valdamise objektiks on mitte materiaalsed väärtused ja sageli ongi mentorit vaja selleks, et aitaks selgusele jõuda, mida peab tõesti teadma, mille kohta, mille kõige kohta, mida peab teadma, mida peab tingimata kõige selle kohta, milles, kui inimene on mingis ametikohal, mida peab oskama. Et tõesti veenduda, et sa tegelikult oskad.
tead ja oskad. Ja nüüd kõige raskem veel ja millest on tarvis tingimata aru saada. Ja see on kahtlemata kõige raskem. Aga väärtuseks ei ole teadmised pelgalt, ei ole oskused pelgalt, vaid teadmiste, oskuste ja arusaamise ühtsus. Et kui mentor aitab tabada ära, et teadmised, oskused ja arusaamine koos toimivad. Siis nii kui kännu tagant läheb. Ma toon veel ühe näite nüüd selleks, kuidas mentor peab aitama tähe järgmise astme süsteeme tekitada. Võtame kolm niisugust teadusharu, nagu on. Üks on psühholoogia. Teadus inimese psüühilistest protsessidest, psüühilistest seisunditest ja psüühilistest nähtustest. Psühholoogia. Indiviidi psüühika on seal. Teine teadus on teadus inimesest, teiste inimeste keskel, vahetute suhete ja suhtlemise süsteemis. See on sotsiaalpsühholoogia. Ja kolmas teadusharu on teadus inimesest makrokeskkonnas. Ühiskonnas kui institutsionaalse struktuuriga süsteemis ja kultuuris kui holograafilises süsteemis. Makrokeskkonnas. Ja nii kujunebki siis, kui need ütleme piltlikult niimoodi, ma olen joonistanud üliõpistel ja pannud kolm rõngast niimoodi, et nad kõik kolmekesi, see kolm omavahel põimuvad ja siis tekib sinna keskele mingis ühisala ja see on tõesti väärtus. See, kes tunneb nüüd indiviidi psüühikat, tunneb inimest mikrokeskkonnas ja makrokeskkonnas, selle tekib võimalus ja hakkab aru saama, miks inimene mõtleb, käitub, tegutseb, suhtub. Niimoodi või teisiti. Aga sel juhul tekib võimalus ka ette näha ja sel juhul tekib võimalus ka talle niimoodi nõu anda, et ta muutuks iseseisvamaks. Abiks on inimestele ainult see, mis võimaldab kujuneda iseseisvamaks. Kõik muu on kahjulik. Kestab vajalda. Sina tahaks, palun. Ei, ma vajalda, et ma tahaks lisada ja. Selle mõõtme geneesi, et kus me tuleme, et millega siis tegeleb, kas siis antropoloogia või evolutsiooniline või kultuuriline nii-öelda psühholoogia. Jah, see filogenees ja ontogenees teab iga konkreetse juhtumise puhul ja üldse see liik. Ja see on jah oluline, et aru saada, mis kuidas toimib, mis soodustab, mis raskendab, mis takistab lausa või ei võimaldagi, eks ole. Ja see mentoril peab olema silm ja kõrv ja mõistus teritatud seda märkama. Mitte tagant järele, vaid ette. Kas psühholoogia... Ma mõtlen, et nagu inimest vaadata väljaspool tema sotsiaalse konteksti on suhteliselt mõtetud. Ma ei vaata ka psühholoogina inimest kui asja ise eneses. Et on ikkagi kas või kui ma ütleme terapeudina tegutsen, siis ma hakkan ju tema varastest suhetest pihta, et ma näen teda kogu aeg kontekstis. Ja ainult see kontekst on see, mis tegelikult tema isiksuse kujundab ja millest ma hakkan aru saama, kes ta selline on ja miks ta peaks tegema. Ja muidugi, väga on õige. Aga kui vaadata nüüd seda praktikat, mida meil oleks tarvis arvestada siis, kui nimelt asja vaadata, siis selgub nüüd ka siia, et situatsiooni tundmise osas, on ütleme siis niimoodi on kasvuruumi enamasti üsna palju. Ma toon paar näide. Probleemses situatsioonis ja absurdses situatsioonis käitub inimene ikka täiesti isemoodi. Kui inimene satub absurdi situatsiooni, siis see tähendab situatsiooni, kus talle näib, tundub, et rahuldavalt lahendust ei ole. Kui tundub, et tee kuidas tahad, ära tee mitte midagi, nässu läheb igal juhul. Vaata siis inimesel tekus. Vajuvad käed elad sorgu, siis muutub inimene meeletuks. Absurdi situatsioonis, probleem situatsioonis seda ei juhtu. Nüüd edasi,
sundsituatsioonis ja valikusituatsioonis, noh, nagu öö ja päev, eks ole. Sest otsustada saab inimene ainult valikusituatsioonis. Ja vastutustunne tekib end läbi otsustamise. Aga kui valikusituatsiooni ei ole, siis otsustada ei saa ja järelikult vastutustunnet ei kujune. See on, ja see kõik läheb täiesti teistmoodi. Võtame kolmanda näite. Kas inimene tunneb ennast mängusituatsioonis või tõeses situatsioonis? Me praegu siin ka, kas me mõtleme nii hästi, nagu pea võimaldab ja noh, nagu oskab siin. Või mängime arutamist. Noh, klõbistame suud natuke mingi ajal, see oli siin pooldist tundi sellel teemal. So, no, kes see saab ütelda, et ei arutu? Arutasime ikka küll. Noh, kuhugi välja ei jõua, midagi rääkisime. Mängisime arutus, mitte ei arutanud. Täiesti teine asja. Üks asja on arutus, teine asja on arutuse mängimine. Võib-olla ju muidugi ka ju töötamine ja keegi töötab, aga keegi mängib töö tegemist, keegi armastab, keegi mängib armastust, keegi seal karistab, keegi mängib karistust. Igasugus asja võib-olla. Ja tõeses ja mängulises situatsioonis inimene käitub täiesti teisti. Kus juures mängulises situatsioonis kasvatuslikku efekti ei kujunud. Tõttes täiesti, see on väga huvitav. Ja kui mentor näiteks mängib mentorit, mitte ei püüa tegelikult aidata tasemele, kus ta suudaks iseseisvalt edasi minna, siis on see kahjulik, see on mõtetus, see rollus. Samas peab kogu inimes arenda mängulises situatsioonis. Mängus, mitte mängulises situatsioonis. Siin on see nüüd minu vabandust, aga see on nüüd raske koht. Mäng on üks kõige keerukamaid inimtegevusi. Kahtlemata. Mängu kaudu inimene õpib tundma ennast ja teisi ja igas asju suudab avastada, kes on kes ja mis on mis. Aga mängu situatsioonis konventsionaalselt kõik on. Ja kõik tagu pidi. Ja isegi, noh, mul lapselapsed kuulatab mulle niimoodi, et võta siit on 2 eurot. Annab mulle 2 eurot. Ja ma ütlesin, kuule, sul ei ole seal midagi. Kuidas ei ole, kui ma sulle antsin? Noh, teeb mängus on siin. Võtta ära, ma pean võtma siit ja pistma taskusse. Kui mängid, siis mängi, aga ära mängi mängimist. See on see, ütlesi nagu, et 2 jalga tuleks olla samal pinnal. Kahes paadis. Kas on veel kellelgi tekinud küsimusi, täiendusi, täpsustusi, laiendusi, süvendusi? Niiks asja. See on küllalt keerukas problemaatika. Mul on siin nüüd 2 faili. Need Madisile ma saatsin praegu, arvutis on olemas, kui kellelgi on tahtmist, need võib pealt võtta. Mul on siin välja trükitud ka, ma võin, et praegu olad, kes tahab, võib vaadata siit samast. Ja siis, kui kellelgi on tahtmist edasi, siin on see valis on detailides üsnagi lahti võetud. See on üks 3-tunnine loeng ja ka noh, mina ei hakkan seda siit praegu omaette ette lugemaks ole, vaid igaüks võiks kodus omaette vaikselt vaadata ja sõpradega arvutada ja ise edasi mõelda. Ja tõesti, no kordan lihtsalt veel, et ma ei käsi ühtegi teksti sellisena, et soh, et see on nüüd siin lõplik ja täielik ja nii edasi. Vastupidi, see on üks selline tekst, mis on sellel hetkel oli, tase oli niisugune, ja see tase oli, noh, mitte midagi rohkem kui eeldus selleks, et minna paremeks, veel edasi minna, täiendada. Aga mul on te kõigile palve, et kui te leiate midagi niisugust, mis oleks vaja palju paremini ja selgemini ja süsteemsemalt ja nii edasi, siis saadki mulle ka teada, ma olen kõigil tänulik.